Interdit! Interdit! Gaz ordure! Interdit! Gaz ordure! Ki zafer? Ki zafer? Ki zafer? Ki zafer? Interdit! Gaz ordure! Interdit! Gaz ordure! Interdit! Gaz ordure! Ki zafer? Ki zafer? Ki zafer? E vwala, mo rapel zot ki nou touzour a Port-Louis, lamars di 420 fini demare e bann manifestan pe lonz zot, savedir dan lakapital, e zot pe kontign pas zot mesaz konsernan ladrog dir ki pe fer ravaz dan pei, e zot pe dir bizin legaliz gandia. Gandia se limem iltim solision. E nou ena mem, dan konferans de pres de bann Rastafari ki ti fer fek la, mo panse boukou bann Morisien finn swiv, zot osi zot pe demann lagalizasion konple di kanabis, e le 420 osi pe revandik lamem soz, e zot pe revandik osi konsernan ladrog dir ki pe fer ravaz dan Moris. Interdit! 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 Zournalis Défi Média. Mo rapel zot ki lafoul boukou. Ena osi ladam de Poum ki la. E vwala, nou donn zot bann zimaz exklizif an direk depi lor Radio Mopep, partaz li partou o maximum. Kunta Kinte, korek? Korek. E partaz li o maximum avek zot bann kamarad, tag zot bann kamarad osi, konsernan ladrog ki pe fer ravaz dan Moris. E enn ti moman de silans devan legliz de Port-Louis, konsernan tapaz. Apre ki fini pas legliz, lerla zot kapav kontign kriye. Zis par le respe a legliz de Port-Louis. Nou pran enn minit silans, silvouple. Nou pran enn minit silans pou tou dimoun ki amenn le konba pou lalegalizasion kanabis. Bann dimoun ki trouv lamor, bann dimoun ki dan lamor. Nou demann enn kar de silans pou zot an memwar de la Volontaire Kaya. Nou ena osi reprezantan Good to Go ki touzour dan tou lamars. Big up a sa misie la, enn gran dimoun, pa bliye swiv li lor Google, lor YouTube, sorry. Zot tap Good to Go, zot pou gagn tou so bann tit, so bann morso kri. E se enn de bann meyer group ki sant direk, ki pena okenn sansir dan so bann morso. Zot kapav swiv li lor YouTube. Good to Go. Vwala, enn minit de silans ki finn garde isi, devan legliz de Port-Louis. E zot lamars pou kontigne. Sa to tik. Sa to tik. Nou pale! Sa to tik. Nou pale! Sa to tik. Nou pale! Sa to tik. Sa to tik. Nou pale! Sa to tik. Nou pale! Sa to tik. Eseye partaz li o maximum avek zot bann kamarad pou ki le mesaz sirkile. Sa to tik. Sa to tik. Ladrwatir! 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 Sa to tik. Liberte! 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 Sa to tik. Sa to tik. Ladrwatir! Ladrwatir! Sa to tik. Liberte! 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 Nou met avek zot, nou met avek zot. Liberte! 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 Partaz partou o maximum, mo rapel zot ki ena enn bon nomb de personn ki finn fer le deplasman finalman, finn ena lezot ki finn vinn zwenn sa lamars la. Nou ena mem Sorenza ki deza dan laporte. Nou ena Avinash Lechou, alias Poum, li osi ki vini, ena bann lezot ankor, nou ena Alain, nou ena Didier, nou ena boukou bann inflianser osi ki finn zwenn, nou ena bann zournalis osi, nou ena serten bann zournalis dan prive ki zot finn zwenn sa lamars la osi. Ena bann organizasion prive, ena bann santer, ena boukou dimoun ki finn vini zordi. La, taler mo koz enn tigit Bhojpuri tou, hein? Eh, zot pa pran la, non? Ale, ale, ale. Eski zot pa pran la, non? Zot pa pran la, non? Zot pa pran la, non? Eski zot pa pran la? Alo, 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 enn dimoun ki konsom kanabis, se enn dimoun ki bien relax, bien detandi. Me nou pe panse ki nou al pran trin. Nou demann lotorizasion a lapolis, enn permision lor lari, pou nou koumans sa lamars la. Alor, nou pa pe al pran trin, parski nou pa gagn sa lokazion la toulezour. Nou pa gagn sa lokazion la toulezour, alor, nou dir, nou pran letan. Legaliz nou ganja ta! Korek, legalize, fime. Sintetik! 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 Ladrog-dir! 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 Legaliz! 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 Sintetik! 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 Ladrog-dir! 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 Legaliz! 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 Sintetik! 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 Legaliz! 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 Sintetik! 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 Ladrog-dir! Ladrog dir! Ladrog dir! Legaliz! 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 Sintetik! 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 Ladrog dir! Ladrog dir! Ladrog dir! Ladrog dir! Legaliz! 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 Sintetik! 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 Ladrog dir! Ladrog dir! Ladrog dir! Represion! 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 Legaliz! Legaliz! E nou demann bann dimoun osi share li partou o maximum pou ki bann lezot dimoun osi kapav gete kouma sa pe pase isi. E mo rapel zot ki ena boukou bann ofisie abiye an sivil ki pe koumans tir bann foto. Par exanp, mo donn nou selwi-la. Vwala, donn nou bann dimoun ki la an sivil osi, ki pe veye e ki zot pran bann foto osi. Vwala. Donn zot bann ti detay ki bann lezot lapres pa donn zot, kot nou zot gagn tou san okenn filter. Baron Ladrog! Baron Ladrog! Baron Ladrog! Baron Ladrog! Represion! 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 Koripsion! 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 Represion! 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 Baron Ladrog! Baron Ladrog! Baron Ladrog! Baron Ladrog! Legaliz! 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 Represion! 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 Koripsion! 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 Sintetik! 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 Ladrog dir! Ladrog dir! Ladrog dir! Ladrog dir! Ladrog dir! Baron Ladrog! Baron Ladrog! Baron Ladrog! Baron Ladrog! Baron Ladrog! Legaliz! Legaliz! Ki zot le? Ki zot le? Ki zot le? Ki zot le? Legaliz! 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 Sintetik! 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 Represion! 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 Koripsion! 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 Ki nou le? Ki nou le? Ki nou le? Legaliz! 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 Sintetik! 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 Ladrog dir! rapel zot ki kazern santral zis akote. E vwala. Nou finn fer enn stop zis akote de kazern santral pou demann legalizasion direk du cannabis dan Moris. Se sa le but de cette marche, e osi konsernan ladrog dir ki pe fer ravaz dan Moris. E mo rapel zot ki boukou dimoun finn vinn a vizaz dekouver e zot pa finn kasiet, zot finn vini o vizaz dekouver, zot pe exprim zot direkteman o zournalis e osi a lafoul e osi devan le kazern santral. Nou kontign donn zot bann zimaz ziska ki pou ariv lafin de sa manifestasion. Larg nou Navin! Larg nou Navin! E la, mo rapel zot ki nou pou al sorti lor debouse, zis akote sime pou al Air Mauritius, right? Pou al kot batiman Air Mauritius. Nou pas akote kazern, zis par laport deryer kot laboutik Frans. E la, zot pou sorti direkteman, savedir vizavi avek lagar Victoria, kouma nou ti pe dir lontan, setadir non lwin avek lantre kazern, lantre prinsipal. Vwala, mo panse zot pe kone enn tipe kot sa nou ete. E bann ti marsan pe profite pou vann zot ti paviyon Moris. Sakenn pe gagn so ti gin, kouma nou dir. Me mo kapav dir zot, ena enn gro lafoul, hein, enn gro lafoul, petet dan le plis ki 2000 dimoun, si mo pa tronpe. Eskize si mo pe fer enn erer lor kontaz, me mo pe estim seki mo pe trouve. Me ena enn bon nonb dimoun ki'nn deplase, ki finn zwenn tigit par tigit. E la, lamars pa ankor fini, lamars ankor pe kontigne. Lamars ankor pe kontigne. Vwala, mo donn zot zimaz enn tipe. Vwala, la nou ariv kot lagar Victoria. Mo panse zot fini kone kot sa nou sorti, fotokopi paspor. E la, zot pou pas devan Air Mauritius, MCB, pou zot al an direksion de la Jardin de la Compagnie. Sintetik! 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 Finalman, finn ena inpe dimoun finn desann. Wi, boukou, boukou bann kamwad, hein, mo felisit bann kamwad. Ofiramezier paket dimoun vini, me nou konpran inpe isi, bann ki ena lanpesman. Manke lamas la. Manke kanmem sa, nou mank inpe lamas. Me mo sir boukou finn bien ganza dan Sint-Mars. Sintetik! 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 Lazotir! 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 Partaz o maximum, share li partou o maximum pou bann lezot zenn kapav trouve. Si zot dan leparaz, zot kapav petet pas zot mesaz atraver lapres e atraver sa bann mouvman la. Nou revinn ankor, nou revinn ankor. Sintetik! Nou pale! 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 UGT! Ganja! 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 Egalize! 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 Nou kapav dir zot enn lafoul mons omilie sime la, ena Bruno Raya osi ki finn vinn zwenn. Mo pou esey donn zot bann zimaz, ena boukou bann dimoun ki sot bien, bien lwin, ki'nn vini. Zot pe tann son bien, fer mwa kone si zot pe tann son bien, nou pou koumans pran bann deklarasion depi enn kote, reaksion de bann Morisien, nou pou pran depi enn kote, nou pou vini mem. Fer mwa kone si zot pe tann son bien, parski mo finn brans mikro pou dimoun kapav exprim zot. Fer mwa kone si zot pe tann son, mersi. Ok, mersi boukou. Zot pe tann son korek, nou koumanse depi enn kote, nou esey al rod zot kelkepar. Misie Avinash Latchoo, nou ariv ler la, zot exprim ou? Nou ale ti pe nou koze de, parski enpe tapaz la. Non, non, pou tande, pou tande. Osi, bonzour. Zordi mo prezans isi, parski... Enn minit, enn minit, enn minit. Get sa bos. Li ler. Parski nou bizin konpran enn zafer. Nou pa pe lager pou enn zafer ki negatif, nou pe lager pou enn zafer ki natirel. Alor, ena enn diferans avek sa. Ena lezot pei pe dir nou bizin servi sa pou fer medsinn. Me isi nou, non, nou dir sa enn ladrog. Me pou mwa, se pa enn ladrog. Gete, mo ne dan fami indou. Mo kone pou bann indou, se enn Shiv ke Prasad. Alor, zordi, kouma dir koze, mo pe bizin vinn lager pou mo drwa. Mo pe bizin vinn lager pou mo kapav pratik mo kiltir. Mwa, mo enn indou, mo ne indou. Mo ne indou. E pou mwa, ganja se kiksoz vreman sakre. Nou apel sa Shiv ke Prasad. Mo dir sa dekout pou zot konpran. Alor, l'heure est arrivée. Bizin legaliz sa bos. Si zordi pa legalize, dime ou pou legaliz li, parski ou pou revinn kouyonn nou, ou pou vinn dir nou la, misie, vot mwa, mo depenalize oubien mo legalize. Alor, kifer, kan pou ena eleksion la, ou pou vinn dir sa la, ou pou bizin nou mem, ou pou vinn dir, be, misie, swa ou depenalize, swa ou legalize, ou donn nou vot. Me ou'nn fer sa avek nou dernie fwa. La, zordi, nou'nn ariv dan enn moman kot dimoun inn bizin desann dan koltan. Mwa, mo pa ipokrit, mwa, misie. La, tou dimoun inn desann dan koltan. Kifer? Pa pou al gagn kas sa, misie. Pou zot kapav konsom seki bon, natirel. E li bien inportan sa, bos. Nou tou, nou'nn pare, donn nou nou zafer ki nou kapav... Non, mwa, mo enn fimer. Mo pa onte pou dir mo enn fimer, e mo pe dir a haute voix. Partou kot mo ale, mo fime, ena dimoun zordi, dan bann gro, gro pos, bann la inn asiz ar mwa, mo'nn fime, mo'nn koupe devan zot. Zordi, zot asiz laba, zot pe vinn dir mwa pa legaliz sa. Zot kont pou legaliz sa, selman zot asiz ar mwa, zot fime, zot pran mo kas, zot servi, zot fer tousala. Bos, inn ler pou legaliz sa, parski tou sa bann dimoun ki isi la, sa bann zanfan la, dime zot pou dan problem. Parski dime zot pou al tom dan sintetik, zot pou al tom dan ladrog dir. La, nou ena nou posibilite, nou legaliz li, oubien ou pou depenalize, mo pa kone ki ou pou fer, me selman bizin fer, because it's the time right now. Parski si la nou pa fer, mo kone demin kan zot pou vini, zot pou vinn dir, be, misie, zot pou vinn dir piblik, be, ale, mo pou legaliz li oubien mo pou depenaliz li, vot mwa. E nou, kouma bourbak, nou tou nou pou vot li la. Mo anvi koz enn zafer de Bhojpuri, bos, avan mo fini. Mersi, ou pe donn mwa lokazion touzour. सब भाई बहिन के नमस्ते। देख, अभी लेर हो गल बा। हम हमर devoir करके अइनी हइजा बड़ी, पोरलुई, है ला मौसम में, काहे journée internationale ladrog ह आज। सब भाई बहिन हमर बात निमन से सुना सा। जोन कोन गांजा लेवेला, शिव के प्रसाद जोन कोन लेवेला, अभी काल ग्रां बासिन हो जाई। सब कोई कावर बनावब सा, ओ लोग बोली अभी, है बड़ा बा, है छोटा बा, है बड़ा बा, है छोटा बा। अभी दूसरा लालवा डलियन सा अभी, अभी काल तोर पोस फुये करियन सा, बोलियन सा, अभी गांजा नहीं लेके जो। अरे, बुरबक आदमी है सा हमनी, हमनी गांजा फीमे करीला सा, हाय हमनी के कल्चर ह, शिव के प्रसाद ह। अभी बोली अभी कि शिव के नहीं प्रिय करिए, तब ओके, mo pa fim ganja. Be pa vinn dir mwa pa priye mo Bondie, parski mo Bondie fim sa. Alor, mo panse inn ler, si la tou dimoun, gete, mo ti pe koz Bhojpuri, mo rekontign koz Bhojpuri. अभी सब कलकतिया लोग हमार बात निमन से सुनिए सा। अभी काल आल आई अभी, उ बोली अभी कि देख, गांजा नहीं फीमे के problem बा। अभी हमनी के पूजा ह, अभी नहीं सकब सा करे। काल बोली दतुरा नहीं पोसे करिए शिवलिंग में, हाय, हाय से निशा लगेला। त हमनी सब घर बन के यस्तै बैठा छ अभी, अभी ले हो गल बा, अभी इतना आदमी यहाँ निकल बा अभी, सब कम्युनिटी बा, हम मालबार है, हम मालबार है। सब कोई बा अभी, लश्कर बा, क्रियोल बा, सब बा हिया अभी। अभी हिया हुन्छ गांजा काहिन। अभी हिया नै हुन्छ chimique, la drogue, je sais pas quoi। है गांजा ह, गांजा नेचुरल ह, है légaliser करे के चाहिए, parski demin, kan pou ena eleksion, zot pou vini, zot pou dir ou li. Zot pou tap laport, pou dir, "Eh, boss, legaliz, mo pou legaliz sa pou twa, boss, donn mwa enn vot." Zot pou vinn sous vot la, la. E twa, to pou vot li, to pou dir, "Eh, li pou legaliz sa." Parski ena boukou dimoun pa'nn vini osi, ki fer, parski nou kone dimoun per, zot onte pou dir ki zot fime. Mwa, mo pa onte pou dir mo fime, mwa. Mo pe dir sa, mo ena mo tika dan mo latet. Mo enn vre, mo, kan zot kone mo enn Sanatan, mo enn dimoun, mo drwat, mwa. Alor, mo kiltir dir mwa mo bizin fim ganja. Alor, ou pa kapav vinn dir mwa zordi, pa fim ganja, be al swazir seki pa bon la, laba la, mo pran li, apre mo donn fes laba. Sorry, mo'nn zoure, me mo donn fes laba. Non, misie, inn ler. Boss, mo pe koz sa bien la. Si la pa kapav, sinon momem mo pou met enn bann video kot nou ti ena inpe bann dimoun, nou ti pe asize, nou ti pe fime, nou ti la. Be kifer avan ou ti aksepte, zordi, kan ou vinn dan pos kot bizin legaliz li, ou pe vinn dir pa pe kapav oubien pe tarde? Avan eleksion, zot inn dir pou large. Zordi ki'nn arive? Nou pe bizin vinn souse pou nou Shiv ke prasad, pou nou fime, oubien pou nou kas enn poz trankil? Boss, boss, bizin arete. Serse mo kit zot tou. सबको नमस्ते, सबको नमस्ते. Ekout sa video la bien si kapav, ay dir. Mersi. Extraordiner seki nou finn tande a la bous de Avinash Poom, ki finn las li net konpletman e ki finn exprim so mekontantman e li finn dir seki li panse. E vwala. Aparaman, ena enn problem. Inkrwayab, bann kamarad. Gro lafoul devan Air Mauritius isi. Mo rapel zot ki ena enn gro lafoul isi devan Air Mauritius, bann kamarad, partaz partou o maximum pou kapav montre lepiblik ki pe pase isi dan Port Louis konsernan lamars de 420 ki pe dir bizin legaliz kanabis konpletman. E nou ena osi boukou bann dimoun ki finn desann osi. Ena ki pe dir ki ladrog pe fer ravaz dan Moris, ladrog dir, et cetera, ek sintetik e bann lezot zafer, sigaret pe vande legal, labwason, lalkol, labier pe vande legal, alor ki le kanabis pa finn trouv so plas dan Moris. E osi, bann kominote Rasta osi ki finn fer enn konferans de pres yer, ki finn dimande bizin respekte zot drwa osi, ki zot finn dimande, e zot osi ve dir koumsa bizin legaliz kanabis, ouswa donn zot kiltir zot drwa. Represion! Ki nou le? Ki nou le? Ki nou le? Legaliz! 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 Vwala, nou esey rant dan lafoul la direkteman. Ena parti boukou dimoun ki finn sorti bien, bien lwin, ki finn vini aparaman. E nou ena osi bann osi ki finn prezan isi, dan Port Louis, dan lakapital, vizavi batiman Air Mauritius. boukou bann santer osi ki finn mobilize. Ena ankor lezot dimoun ankor pe vini, seki nou pe tande avek bann organizater, ena boukou bann lezot dimoun ankor pe vini isi dan Port Louis. Mo rapel zot, ena enn gro ti lafoul ki fini stand-by devan batiman Air Mauritius. E vwala, zot touzour stand-by isi devan batiman Air Mauritius. E la, nou trouv bann polisie pe koumans kominik avek lorganizasion, petet pou demann li ki ler pou fini, et cetera. Nou donn zot bann zimaz de set kote isi, pou ki nou pa rat nanye. Vwala, lapolis aparaman pe demann zot konbien tan zot pou res omilie sime aparaman. E pou zot terminn zot lamars, se sa ki zot pe negosie. Ala, mo panse nou pou bouze. Mo panse bann organizasion ek manifestasion pou bouze pou al an direksion de, sipozeman, Jeannette Lacompagnie. Inkrwayab, bann kamarad. Enn ti lafoul ki pe fer tou sa tapaz la. E ena bann pankart osi ki zot finn ekrir lor zafer pansion. Ena dimoun finn vini avek zafer pansion, ladrog e bann lezot size osi ki zot finn aborde dan zot bann pankart. Les nou viv trankil anpe dan nou pei. Pou aret ena lager. Pou aret ena lager. Pou aret ena laer. Aret ena problem la. 44 bann ane. Depi laz 12 an, mo fim. Si zot revolte, mo leker fer mal, ou kone ki fer? Parski mo ena zanfan ki dan ladrog. Zanfan pe touy zanfan. Zanfan pe fer zanfan zanfan. Dan nou lavi, dan nou pei, lontan, pa ti ena sa bann zafer la, mo frer. Misie le Premie Minis, ou ki sef deta dan nou pei, si zordi ou trouv nou pe fer enn lamars, nou pe rakonte, nou siper, nou pe soufer, nou zanfan pe, nou kontign marse, Darren, nou pa blok sirkilasion, parski li inportan pou zordi dan nou pei, parski mo pa gagn laparol, mo pa bizin koze. Zordi, si ou trouv mwa pe koze, mo frer, mo ena enn rezon dan mo leker, mo pe rakonte. Dan mo landrwa, kot ou pe dormi, mo frer. Personn pa le travay, personn pa le fer zefor. Zordi, kan ou rant dan enn magazin, ou bizin konn koz malgas. Zordi, ou rant dan enn magazin, ou bizin konn koz Lenn. Ou bizin konn Indien, pe kot nou, nou pei ena solda. Nou ena bon, bon zanfan ki etik. Misie le Premie Minis, zot ki ena pouvwar dan zot lame. Zot 60 ero. 13 ero la pou nou. Mersi boukou. Mo pe kontan, mo pe pas sa mesaz. Zot mama ki pe vini, donn nou sa. Lafoul ankor pe grandi, dimoun ankor pe vini. Represion! Represion! Ki nou le? Ki nou le? Ki nou le? Egalite! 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 E vwala, la nou finn ariv non lwin avek lantre Tinel Caudan, setadir zis akote de McDo. Ala lafoul la, la. Mo rapel zot ki tou sa dimoun la finn vinn la pou demann le gouvernman legaliz ganja, seki zot pe trouve la, la, se zis enn ti lafoul ki finn deplase, me gro lafoul la mem, li pa'nn vini an gran nonb, kouma sertin dimoun pe dir dan sa lamars la mem. Gro lamars la pa'nn, sa kantite dimoun la pa'nn vini kouma ti bizin vini, me ena boukou bann dimoun ki pa finn gagn lokazion vinn partisip ladan, selon bann organizater. E la, nou pou sorti direkteman depi Place d'Armes. Zot pe dimann osi lakoripsion. Zot pale konsernan lakoripsion ki pe fer ravaz a Lil Moris. Alors, je vais parler un petit peu en français. Il y a une manifestation organisée par le 420 ici à l'île Maurice concernant aussi certains politiciens corrompus. Ils demandent aussi que certains policiers aussi soient être arrêtés dans des affaires de drogue, qui ont été impliqués dans les affaires de drogue. Nous avons vu sur l'actualité aussi des personnes hautes dans la société, surtout concernant la drogue dure qui fait ravage. Et il y a des policiers qui se font arrêter par des policiers. Certains politiciens sont impliqués dans les histoires de drogue. Il y a beaucoup de choses, surtout la corruption, ils sont en train de revendiquer, demander au gouvernement de faire une justice équitable. Ek zot pe demann osi legalizasion kanabis osi. Ki nou le? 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 Mo rapel zot ki ena boukou dimoun ki finn desann avek bann pankart, lor zafer pansion osi zot pe koze. Ena dimoun ki finn vinn koz lor zafer pansion dan lamars la mem, ena ki finn vini akoz zot zanfan finn mor dan ladrog. Ena boukou bann reaksion de bann Morisien ki taler nou pou pran osi, kot zot pou kapav donn zot deklarasion ofisiel dan sa lamars la ek osi exprim sertin mekontantman dan lalwa Moris, kot sertin seki zot pe dir ki gouvernman pe fer de miner avek pep Rastafari e osi bann lezot dimoun ki fim ganja, zot osi zot pe demann legalizasion imedia. Vwala, Rasta. Ey, al deryer lafis. Al deryer lafis, deryer lafis. E la, nou ariv lor Plas Darm, vizavi avek Caudan. La, mo esey al enn tipe dan kwin pou mo donn zot limaz kot nou ete. E vwala, zot fini stop depi lor Plas Darm. Zot tou finn arete lor Plas Darm, bann zournalis pe koumans pran bann foto pou kapav pibliye tanto seki finn pase isi dan Port Louis konsernan manifestasion 420, finn enn sikse, finn vinn enn sikse zordi samdi dan Port Louis, konsernan ladrog dir ki pe fer ravaz. Ena boukou bann mama, bann papa ki finn deplase pou vinn exprim zot mekontantman konsernan ladrog ki pe fer ravaz dan pei. E zot dir osi ki sertenn baron ladrog pe proteze par sertenn dimoun dan gouvernman. Seki zot pe dir, ena sertenn ofisie inplike dan bann zafer ladrog dan Moris ki finn et arete, tou bann dimoun finn lir lor zournal. Me mo rapel zot ki sa lamars la petet pou fer revandik sertenn kiksoz, kot zot pou kapav gagn lokazion partisip ladan e donn zot lopinion osi. Mo rapel zot ki lapolis partou pou veye a ki tousala pas bien dan lekalm ki bizin. devan leparlman. Mo rapel zot ki sa lafoul la finn aret devan leparlman konsernan sa lamars la. Zot finn stop devan leparlman zordi samdi 27. Manifestasion organize par 420. Zot finn vinn direkteman, kareman devan parlman. Ala la bann kamarad, lafoul finn desid pou vinn devan parlman. Zot itinerer finn sanze, zot finn vinn direk devan parlman. Ala la, kouma nou pe trouve, lafoul la finn vinn direk, finn aret direk devan parlman. Enn lafoul dimoun devan parlman konsernan manifestasion 420. E vwala, 420 finn aret devan parlman kareman ek pe revandik so drwa devan gouvernman ek pe dimann bizin legaliz ganja, seki zot pe dir isi dan Plas Darm, anfas de parlman. Hey, kolektif! E la, zot pe lonz ver Nou pou esey enn tipe lwin pou nou donn zot bann zimaz. Korek? Ki pozision korek la? Vwala, enn tipe lwin dan oter pou nou donn zot zimaz enn tipe lafoul finn deplase. Vwala, zot finn desid pou aret devan leparlman pou imortaliz sa lamars la, legaliz ganja e stop sintetik, bann ladrog dir ki pe fer ravaz dan Moris. Nou rapel zot ki Moris finn konet enn listwar difisil depi so lexistans, depi so lindepandans pou vinn ziska zordi, kot ladrog dir pe fer enn veritab ravaz dan lil Moris. E lasitiasion finn esap a bann otorite. Zot pena kontrol lor la. Ladrog touzour pe fer ravaz dan Moris e bann baron ladrog ankor touzour pe opere. Nou pe trouve lor laktialite, mem bann polisie mem finn inplike dan zafer ladrog. Ena bann lezot dimoun ankor finn et libere. Pourtan se bann baron ladrog ki touzour pe opere lor sa bann size la. E zot pe demann osi ki trouv enn solision lor la. Ek nou rapel osi ki fek la, finn ena enn konferans de pres de la kominote Rasta osi, ki pe dir koumsa ki zot pe viktim de diskriminasion e osi pa pe respekte zot drwa kiltirel ek zot drwa de relizion, kot tou relizion finn respekte dan Moris, alor ki pou zot pa'nn respekte. Me le kolektif 420, zot, zot pe dir bizin stop sintetik ek osi bizin trouv enn solision konsernan legalizasion di kanabis. Vwala. Vwala, nou sey al enn tipe laba. Fred zorey, fred zorey, nou fer marse. Ena enn mesaz pou nou la. Vwala enn lafoul ki finn stand-by devan le parlman kareman. Nou pa per, nou dir ki nou fim ganja, e bizin legaliz ganja. Aret koz manti, ou vinn dir ki avan eleksion pou legalize, kan gagn pouvwar, dir lane prosenn, swa pou bizin atann sipa ki. Ankor enn fwa, legaliz ou ganja. E vwala seki sa zenes la pe dir. A sak fwa zot vini, zot vinn o pouvwar, zot dir zot pou legaliz ganja, e answit zot pa fer li, zot pa donn zot, zot pa tenir zot promes, seki zot pe dir. Filme mwa, Darren. Filme mwa, Darren. Pas mwa ladan, filme, Darren. Tiens, photo. E devan tou, devan tou, mwa, tiens, photo. Ale, kontigne, kontigne la, la. Nou va donn enn repons toutswit. Nou va donn enn repons. Mo nom 420, pou pe tenir, pou demann enn rankont, ki donn nou enn lotorizasion pou ki Gaza, e nou bezwin legalize Gaza, e nou atann enn repons. Pa tarde, pa tarde, nou atann enn repons. Nou atann enn repons. E vwala, zot fini stagne isi devan leparlman, kot enn bon nonb de personn pe manifeste lor zafer ganja. Zot ankor touzour lamem devan leparlman, kot zot pe exprim zot konsernan le kanabis. Alor, nou rapel zot ki tou gouvernman ki finn vinn lor pouvwar dan Moris, personn pa'nn kapav legaliz ganja, parski zot tou finn servi sa kom boukliye pou gagn vot e konsernan eleksion. Seki bann manifestan pe dir. E bann manifestan isi pe dir ki tou gouvernman ki'nn vini, ki'nn vinn kouyonn zot, ki zame pa finn trouv solision konsernan kanabis e ki finn toultan protez sertin baron ladrog ki touzour pe opere selon bann manifestan. Ek zot dir osi ki zame zot pa finn legaliz ganja, tou bann personn ki finn vinn lor pouvwar, zot finn touzour servi sa dan zot kote konsernan bann vot. Toultan zot finn vinn dir, e sirtou zot pe dir Lanalek osi pe amenn enn ti rol ki zot pa pou kapav legaliz ganja, se zis enn fim ki pe fer, e pou atann lot eleksion, li la pou rekoz lor size ganja pou gagn vot, seki bann dimoun finn dir. Ok, ok, atann, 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 atann. Finn ariv enn zafer, ki'nn arive la, ki'nn arive? E la, tou bann partizan ki la, zot inn deside pou fer enn sit-in la. E kot mwa nou arete, nou pe aret lamem la, nou fer enn sit-in, tanki nou pa gagn repons, kikenn pa desann, pa vinn dir nou ki pe arive, ki pa pe arive, tan nou pa gagn repons, pe legalize, pa pe legalize la. Bann la pe dir zot pa pou bouze, zot blok sa la, la, be, tou dan zot lame, misie. Zot pa pou bouze la? Zot pe dir zot nou ale, be lafoul la so, bann la pe dir non, zot pou fer sit-in. Alor, get enn kou. E la, seki nou pe gagne avek bann organizater, zot pe dir zot pa pou bouze. Tan ki pena personn dan gouvernman ki vinn koz ar zot, zot pa pou bouze e zot pou asiz la mem. E vwala bann kamarad, dernie nouvel, bann la pe dir kouma zot pe trouve, kouma zot tande, organizater finn dir ki li pa pou bouze, zot pou stas la mem, zot pa pou bouze, tan ki pena enn reprezantan dan gouvernman ki vinn koz avek zot. Vwala dernie nouvel bann kamarad. Alors, je vous rappelle que les manifestants de 420 demandent une représentante du gouvernement doit venir leur parler, sinon ils vont pas bouger de cette manifestation. E zot pa pou bouze la? Non, e anfet, nou pe atann enn repons di gouvernman ki nou fatige, lepep inn fatige vreman, nou kapav trouv lafoul, tou dimoun dakor pou nou fer enn sit-in, pou dir ki nou pe atann enn repons di gouvernman. E tou dimoun, silvouple. E vwala, mo krwar pou ena enn sit-in la, pou ena enn sit-in la, bann kamarad, mo krwar li pou istorik. E vwala, zot inn koumans fer enn sit-in, personn pa pou bouze. Personn pa pou bouze, selon lorganizasion, tan ki pa gagn personn vinn reprezant zot. Tan ki pena okenn dimoun dan gouvernman vinn la pou vinn negosie avek zot, e zot pe dir zot pa pou bouze. Istorik seki pe pase isi dan Port Louis, bann kamarad. Istorik seki pe pase isi dan Port Louis, personn pa pou bouze, tan ki pena personn dan gouvernman ki vinn koz avek lorganizasion. Seki nou pe trouve isi, li istorik. E vwala, seki nou pe trouve isi, li istorik. Personn pa pou bouze tan ki, vwala, mo montre zot bann zimaz, tan ki bann manm di gouvernman pa vinn koz ar zot, personn pa pou bouze. Dapre lorganizasion ki li pe dir, li pa pou bouze, zot pou atann ki enn manm di gouvernman vinn koz avek zot. Boukou zenn pe soufer avek ladrog, nou pe demann legalizasion. Apre, ena laboratwar dan Moris, montre bann zenn zot pe gagn ladrog, montre bann zenn ki vedir ladrog. Tousala zot bizin montre dan laboratwar, pa bizin al Lamerik, bizin al Lafrans pou al aprann kouma ete kokainn. Montre zot ki ete ganja. Ayla, sa se mo mesaz, Jamelio, vwala, li la. Mersi Larenn Aktivis. E vwala bann kamarad, personn pa pou bouze, tan ki pena enn kikenn ki reprezant gouvernman, ki vinn desann pou vinn koz avek lorganizasion. E vwala seki pe arive isi, istorik seki pe arive isi dan Port Louis, bann kamarad. Alor, nou demann bann internot share sa partou o maximum, e nou demann bann advisor de bann minis, inform zot minis, zot minister e zot gouvernman ki ena enn problem isi, nou an live isi, kot tou dimoun pe fer enn sitting istorik seki pe arive isi dan Port Louis, bann kamarad. 420 finn desid pou pa bouze pou sa manifestasion la. E vwala seki pe arive isi. Vwala, tou bann dimoun pe asize anba. Lorganizasion pe dir personn pa pou bouze tan ki pena enn kikenn ki dan gouvernman ki vinn koz avek lorganizasion. Zot finn blok sime, ala la sime bloke kareman. Vwala. E vwala, dernie nouvel, personn pa pou bouze tan ki pena enn kikenn dan gouvernman ki vinn koz ar zot. Seki lorganizater finn dir nou. E nou trouv ankor dimoun pe sorti lwin ankor, pe rezwenn sa sitting la. Nou trouv dimoun ankor pe rezwenn sa sitting la, zis deryer laba. Ena bann lezot dimoun ankor pe sot lwin ankor pe vini pou vinn zwenn dan sa sitting la, dapre linformasion ki nou finn gagne. E la nou pa kone si gouvernman pou avoy enn reprezantan pou koz avek lorganizasion. Tan ki personn pa vini, zot pa pou bouze, seki nou finn aprann. E vwala, partaz o maximum, linformasion a retenir, lorganizasion 420 finn desid pou pa bouze, tan ki pena enn dimoun dan gouvernman ki vinn koz ar zot, zot pa pou move depi la. E mo rapel zot ki se la premie fwa ki ena enn manifestasion sitting isi dan Port Louis. E mo pou esey demann lorganizasion ki pe arive la, hein. Nou pou donn zot plis detay enn ti moman la. Ki 420 pou fer? Eski 420 pou leve pou ale, ouswa 420 pou kontign asize pou atann enn manm di gouvernman vini? Nou pa kone ki pe arive, mo pe esey kominik ar zot pou gagn linformasion. Zot pou touzour asize la, la? Nou pe atann enn repons di gouvernman. Nou fatige e nou pe dir, nou pe demann enn repons touzour, deza, antan ke vis-prezidan. Ou pa pou bouze alor? Non. Pa pou bouze? Non, non, pa pou bouze. E nou pe atann, nou pe atann. Ok, la nou pe tande, lorganizasion pe dir pa pou bouze, nou pe tann tout ki pe arive. Nou trouv profeser osi ki pe esey koz avek zot. Mo panse ena enn negosiasion, nou pa kone, me mo pe get enn kout ki pe arive, nou pou donn zot linformasion la, la. Me pou lemoman la, personn pa pe bouze. Zot pe atann enn repons. Nou pe donn zot sa live. Zot pa pou bouze, zot pe dir. E nou pa kone si pou ena enn reprezay di kote de lafors de lord. Nou pou atann, nou pou kone si lapolis pou fer zot bouze de fors, nou pa kone. Me nou pou gete ki pou arive la. Ki li pe dir, profeser? Hein? Mwa, mo pe dir nanye la, mwa. Mwa, mo pe dir ki nou ti an or ziska ler. Mo pa konpran kifer nou vinn an dezord dernie ler. E nou trouv ankor dimoun pe vini deryer. Mo panse bann dimoun ki res par isi dan Port Louis. Me bann la pe dir zot pa pou bouze. E mo rapel zot ki le 420 pe atann enn manm di gouvernman vinn get zot. Mo rapel zot ki le 420, kouma nou finn gagne avek li, li fek dir ki li pa pou bouze tan ki pena enn manm de 400, enn manm di gouvernman vinn get li, nou pou rekoz ar li enn ti moman la. Ou finn inform bann dimoun dan gouvernman ki pou ena sa sitting la? Non, se pa informe, se isi, se par rapor a sa la, dan lafoul, tou dimoun inn demann ki, vi ki nou lor sime zordi, nou pe demann, nou la, nou deza fini sorti, nou pa gagn lasans sorti sak fwa, parski se pa evidan, e nou gagn lasans zordi, nou pe demann enn repons, nou pe demann enn repons, e ena enn dimoun dan, aparaman la, inn dir mwa, si nou pa leve, nou pa pou gagn permision, koumadir li pe menas mwa. E nou ti kapav kone ki dimoun sa? E mo pa kone vreman, enn personn dan lafoul la, inn dir mwa, si nou pa leve, nou pa pou gagn permision, e fodre nou leve pou nou gagn permision. Me mwa, mo ti pou demann enn papie an ekri ki, vwala, nou permision li la, vwala, nou leve trankil, sakenn rant kot li avek enn zafer pozitif. Mersi. Kifer, pou kontign sitting mem la, pou kontigne? Be, nou pe atann, wi, nou pe atann enn repons. E an ekri, an ekri, nou leve trankil. E vwala, se dir par lorganizasion ki li pa pou bouze tan ki gouvernman, tan ki pena enn personn responsab di gouvernman ki vinn kominik avek zot. Vwala, dernie nouvel. Mo rapel zot ki Plas Darm finn konpletman bloke. Ena ankor dimoun pe vini, pe vinn zwenn sa mouvman la. E de lot kote, nou trouv enn boul dimoun ankor, inn fini vinn zwenn ankor. E nou pa kone ziska kot sa pou ale. E mo pou bizin demann li, eski li pe atann ki ena enn, nou pou atann enn ti moman, les li fini koze, nou pou demann li, eski Mo rapel zot ki 420 touzour lor so sitting. E vwala, sitiasion finn sanze, le mouvman 420 a deside de fer enn sitting devan le Place d'Armes, devan l'hôtel du gouvernement. Ils attendent que quelqu'un vient leur parler, mais sinon ils vont pas bouger de là. Concernant légalisation du cannabis et concernant aussi la drogue dure qui fait ravage à l'île Maurice. Et voilà, enn otorite inn vini, enn haut gradé ki'nn vini. Si zot pa pou okipe, zot pa pou ekout nou, e la, nou pou bizin servi lafors. Pa pou ale, ale, ok. E vwala, enn haut gradé pe dir. Otorizasion zardin laba. Korek. Isi, pa ena pou blok sime. Get laba, blok sime. Blok sime. Obstriksion, se enn ofans ki zot pe fer la, hein. E vwala, enn haut gradé pe dir, pe warn zot, pe dir zot. Ou blok sime la. Ou blok sime. Lager nou, pa vinn lager nou. Servi lafors, nou pa vinn lager nou. E vwala, enn haut gradé ki'nn vinn dir zot, sorti la, ale, sinon pou servi lafors. Mo rapel zot ki haut gradé pe dir zot, sorti la, sinon pou servi lafors. Lapolis pe dir, si sa bann dimoun la pa sorti la, pou servi lafors. E vwala, bann kamarad, sitiasion isi a Port-Louis. Le mouvman 420 pa pou bouze, seki nou pe aprann. Lapolis pe dir, si zot pa pou bouze, pou servi lafors. Ofiser, si zot pa pou bouze, ofiser, ofiser, zot pe dir zot pa pou bouze, ofiser. Nou gete la, kouma. Ok. Ofisie la, ofisie, haut gradé pe dir koumsa, si zot pa pou bouze, lapolis pou bizin servi lafors, seki polisie haut gradé la pe dir. Le mouvman 420, li touzour la, nou pe donn zot sa nouvel la an direk depi lor Radio Mopep. Le mouvman 420 pa pou bouze, seki nou pe aprann. Me la, nou pou gete si ena enn kit mouvman, kit sanzman ki pe deside. Desann, desann. Eh, desann, desann, bidou, evit enn problem. Ou'nn donn lotorizasion. Ala, la, gradie pe dir koumsa, enn ofisie de gradie pe dir koumsa, zanfan pa zanfan, zot pou servi lafors. Mo repete, seki li finn dir, zanfan pa zanfan, zot pou servi lafors. Nou pa bouz la. Nou pa pou sede, egaliz gardien, parski nou bann zanfan ki an danze. Zot bien kot zot, zot. Nou pa pe fer nanye de mal, nou pe zis reklam nou drwa. Donn nou nou drwa, nou pa pou bouz la. Arete manipil nou, itiliz nou zis pou zot. E vwala, madam la pe dir ki zot pa pou bouze, me nou pa kone, nou trouv inpe dimoun pe koumans move. Me mo panse bann manifestan inn koumans bouze. Ala, la, bann manifestan inn koumans bouze swit a lapel de bann ot grade de lapolis, swit a presion de lapolis, zot finn desid pou bouze, seki mo pe trouve, mo trouv enn bann pe ale, zot pe koumans bouze, kouma nou pe trouve. Alor, le mesaz de ot grade de lapolis finn pase, alor bann mouvman 420 pe koumans bouze. E vwala. E vwala, dernie nouvel. Zot finn ekout lafors polisier, zot finn desid pou bouze, pou al anba. E vwala, finalman, zot finn desid pou bouze. E vwala. Nou pou esey gagn enn ti mo avek lorganizasion ki pe pase. Aparaman, ti enn manifestasion pasifik, me manifestasion pasifik finn vinn kouma enn, finn vinn enn sit-in finalman. Ki pe arive la? Finalman, zot inn bouze? Bouze pou al dan zardin pou kontign lamars, me normalman, nou pa otorize pou al dan zardin, e avek konsign lapolis, nou pa otorize. Me nou pe dir, nou demann, nou avoy enn sonet dalarm pou dir ki nou pe demann a lotorite, nou ena boukou mama, zanfan, zot fami dan ladrog. Bann la, nou pe dir, nou pe demann, nou pe dir ki donn nou enn repons, nou rant kot nou trankil, e an tout respe, ena dimoun ki saz deryer. Mo konpletman sori kan nou dir asize e ena enn parti pa'nn tande, bann la pa'nn konpran ki pe arive vremem. Me lamwatie lafoul inn bien dakor ki nou la enn sel fwa pou tou. Nou fini avek tousala, donn nou enn repons, nou rant kot nou trankil. E vwala, finalman, lorganizasion de 420 finn desid pou move depi lor sime. Mo rapel zot ki lapolis finn fer somasion de fwa e lapolis finn demann zot bouze depi la. Finalman, zot finn deside, zot finn bouze, e la, zot pe pran desizion ki pou fer. Aparaman, sipoze al Zardin de la Compagnie, me mo panse zot pe pran desizion ki zot pou fer finalman. Explik mwa enn tipe sa zafer ki vinn fer sit-in laba. Explik mwa enn tipe dan ki loptik. Nou sey ekout konsey lapolis. E bann la dir nou bouz enn tipe devan, nou pe bouz enn tipe devan. Me nou pou tenir la e pou gagn repons ziska ki nou al lakaz. Mersi. Sit-in poukwa? Nou pe atann enn repons pou lalegalizasion di kanabis. E se enn medsinn, se enn medsinn, se enn temwagnaz vivan ki devan ou, enn temwagnaz vivan di kanabis, le bienfe medikal pou mwa e pou lasante de tout un chacun konsernan le kanabis medikal, rekreatif, dan tout so form. Mersi. Vwala, le mouvman 420, touzour pe amenn so lamars. E mo rapel zot ki lapolis finn dir zot bouze kan zot ti fer enn sit-in devan le parleman. Mo rapel zot ki lorganizasion finn desid pou fer enn sit-in devan le parleman. Lerla finn demann zot sorti la, Si zot pa pou bouze, zot pa pou get zanfan nanye, zot pou servi lafors. Seki bann la ti dir taler la, zot finn gagn lokazion get li lor live la, si zot swete. Madam, ou panse bizin legaliz ganja? Eh, pa nou, mwa, pa vinn zonbi, mwa. Wi. Ki ou pe demande? Legalize, pa pou kapav kontigne kouma la. Vire tourne mem zafer, wi pou legalize, wi pou legalize, kan pou legalize? Get sa bann zanfan la, lavenir nou pei la. Get sa bann zanfan la. Ou trouv sa serye ou? Mo fim sigaret, mo sigaret, mo kot mwa. Mo sa voudre mo fim mo sigaret, mo fim dan mo bong, mo fim mo ganja. Konbien fimer kouma mwa? Nou sa voudre nou fim dan nou bong, nou fim dan nou koule, nou pa pe fer personn nanye, nou pa voler, nou pa rasis, nou kontan tou dimoun parey. Mwa, mo enn dreadlock, alor ki mo dreadlock, big up tou bann rasta, tou dimoun seki fime, me nou tou ansam, nou zwenn, bizin koze, ayla, nou la pou sa, bizin legalize. Fimer, wi, nou tou bann fimer, fimer, sa pa rann mwa tro fier. Fimer, seki pa fime vinn fimer. Fimer, personn pa kapav dir li pa enn fimer. Fini dir sa, man, fini dir sa. Et voilà, le mouvement 420 décide pour rentrer dans le jardin de Compagnie. Ou vinn fer letour, enn ti reaksion avek ou? Wi, normal, me boukou simik, boukou ladrog dan nou baz. Nou dir gouvernman, be ganja la, li bizin legaliz ganja la pou dimoun kapav respir inpe zot natirelman, mo dir. Parski ganja pa enn move zafer sa. Ganja se enn medsinn sa. Nou bizin respe sa plant la. Parski pou tou sa dimoun la pe marse la, pe mars pou enn bon kiksoz, pa pou enn move kiksoz. Mersi boukou, Darren. Et voilà, tou bann manifestan pe desid pou rant dan zardin Lakonpagni. Mo rapel zot ki lapolis finn dir zot bouze depi lor sime depi boner, parski zot ti fer enn sitting swit a la demann de zot organizater. E la, lapolis finn vini, finn dir zot si zot pa pou bouze, pou servi lafors. E o final, zot finn desid pou bouze. Mo rapel zot ki ena enn gran nonb de manifestan ki ti fer enn sitting devan le parleman. Lapolis finn fer enn somasion de de fwa. Lapolis finn demann zot bouze, si zot pa pou bouze, pou servi lafors. E o final, zot finn bouze, zot pe al dan zardin Lakonpagni. Nou pou donn zot plis detay dan enn ti moman. Mo rapel zot ki sa manifestasion la finn debite anviron ver midi 30, e la nou anviron ver 3 zer, kot zot pe rant dan zardin Lakonpagni. Nou pou esey gagn enn ti mo avek zot alinteryer pou kone ki finn efektivman pase. Mersi. Mersi. Wi, nou pou esey rant enn tigit alinteryer pou gagn bann reaksion de bann partisipan e bann organizater osi, ki finn arive, ki finn fer enn sitting, pou ki rezon, e ki finn arive par laswit, kot zot finn bouze. Enn ti reaksion avek ou, madam, ki fer ou la? Mo fek arive, be se sirtou pou kont tou seki ladrog simik. Parski seki pe arive dan pei, se sok. Ti as sa dan tou lekwin, tou bann zenn pe, ena zenn kitfwa pa mem kone ki apel mas. Ou panse sa sitting inn fer taler la ti neseser pou avoy enn signal for gouvernman, selon lorganizasion? Mo'nn rat li taler la. Ah, ok. Be, alon, nou priye ki sa pou servi kiksoz, ki zot pou tann lavwa lepep, lefet ki pe arive. Hopefully. Gouvernman, ou panse bizin ekout lavwa lepep, se sa? Be, normal. Pa kone ki pe deroule, pa pe konpran ki pe deroule. Me vwala kwa. Mersi. Me vwala, le mouvman 420 finn ariv dan zardin Lakonpagni. Nou lezot, nou pou fer bann reaksion apre recording e nou pou pas li zordi seswar. Nou pou pran bann reaksion osi e nou pou demann osi lorganizasion ki finn pase taler la, lor sa meeting, lor sa sitting la. Mersi a tous. Tre bonn sware a zot e tre bon wikenn. E nou rapel zot ki nou pou pran bann deklarasion la mintnan pou kapav pibliye seswar.